Bihayaun babai in mataud. Aray ko! Tenga usug, agun di' na matupud. Mataud di' mapatima nagliaunan. Bang way limbang, rukun hukum Islam. Ha sabab sin pagbunu' dayang ku. Sige. Pila na babai in dain nabalu. Aha. Hangkan kami piyajari sin Tuhan. Umasawa manjari kapatan. Ay kaw masusa bangat mag-asawa, in daing kabugaan mu bang i-Barbie magbanang. Aray ko. Ikaw yan babai taymaun in pagkalua, buuk kaw saliha. Oh, ibang awn dapat, ikaw in umungsud. Bang mu kagausan pa asawa ha mataud. Ikaw yan babai, ha adlaw mahuli, pasulgahi atu. Sarap. Suna in mataud asawa. Aha, aha. In suntuan sin kita Rasulullah. Surga' iya angan-angan ta. Kabakan apag-ula-ula ta. Sarap. Pakain pa kaw isab lumawag. Kurasan balani asal nagtatagad. Biya' na kaw sin sapantun nagjihad. Kasannyangan mu ha adlaw ha iran. Wow. Ay kaw masusa bangat mag-asawa, in daing kabugaan mu bang in aku magbana. In kaw yan babai taymaun in pagkalua, buuk kaw saliha. Oh, ibang awn dapat, ikaw in umungsud. Bang mu kagausan pa asawa ha nabantut. Ikaw yan babai, ha adlaw mahuli, pasulgahi atu. Sige, sige. Ay kaw masusa bangat mag-asawa, in daing kabugaan mu bang kami magbana. Ikaw yan babai taymaun in pagkalua, buuk kaw saliha. Oh, ibang awn dapat, ikaw in umungsud. Bang mu kagausan pa asawa ha nabantut. Ikaw yan babai, ha adlaw mahuli, pasulgahi atud. Ikaw yan babai, ha adlaw mahuli, pasulgahi atud.